Tuni pen lawm ngiat kai ve, bang hiam cih leh Kuang Van zong um aw lopi mu kai ciang ka lungdam mahmah. Tukum December kha sungin a Pa Mang kiang zan khat ka va kiah leh Kuang Van zong na om ahih ciangin a, Pa Mang tawh ko khan sungah thu peuh kikum kum in om om, Kuang Van bel inn pua om in a, a hiang ka lungnuam lo ciangin a bang le bang le Kuang Van no se in a thu ngetsak. Mate Kuang Van, ho din no. Ke man ne. Ru pren na ma, ko su tong pi ya ko no, tu tu ti o chimon pi le Christmas. Ko sa le be tu no, ne ne pa pa ko no. Ko sa bless ne pi lai ki le. Tua kipan Kuang Van tawh cik ciang ka kimu kim thet, thi tam mo ka cia nung a chin nu ta ni a. Lang sai ve. Su tong khe bu le mi nge. Ho le na Kuang Van. An ton tam te khau na lung ci guai vian. Sak tua dong sak pi kai ve hi na. Lam mama ding de ka ci le, lom sam ke. Sak, lam sam lo mate. Lungdam lua tuni zong mate Kuang Van. Ama min pen Hau Khua Mang hi sia lai mong mate. Hau Khua Mang. Ina, a min zong, ei zong min hi ngian mawk ve mataw cina. Kuang Van le, la me. A cing ka la mawk bo no. A cing a kha, a kha a leu sak mo na la pe no ma. Ka cing bai bi ba le phi bo na a bi bu. Cun a mit ai khan cin ma le lo. A yan ci zu teng le. Ai le Nehemiah ina, "The joy of the Lord is my strength," ci. Ai kan tuni na, Topa sung lungdamna ka thahatna ci vekin sa dih ne ne khuai a. Halleluiah, vekin ding ni lai guai. Topa sung lungdamna ka thahatna. A dangdangte sang tungah lungdam sangin tunin Topa sungah lungdamna in keima thahatna hi ci a. Tua ci mah bangin Jeremiah, Nehemiah in a kulh kongpi a ciah laitaka tua tawh tha lai ni ciang ni 40 sungin a kulh kongpi zo ci thei hiam? Topa sung lungdamna ka thahatna hi. Halleluiah. Amen. Amen, amen. Na kiangah khat ciat ciat no sen tuni Topa na tungah na lam nang sem ding tek ci a no le. Halleluiah. Halleluiah. Nung ina khai ina. Tuni pen lo maw, tuni pen a hopih kha peuhmah kei o maw. Hong ci sak ai ve nung nipi sawn khat mate. A ci le sian nung ina. Ihmu ding kai maw hopih kha kei o ci se. A ihmu lian nong kai maw va tuni pen. Ihmu ding kai ta hopih kha ken ci dan lo zong tuni na. I lungsim pumpi kha te Topa tung lam to a tuni kha thak nipi masa i man tuni zong koi rong ming la mate. Va Topa kinaina bawl i te lungsimte lam to a i kalsuan tua ama san zon nuam i ngei. Hunte pai mana tuni na tu kha sungah mai nipi ni pen tuitak ciangin a Sia Thang Kung kiangah GMC Sia Zamte pawlpi mate, a pai Sia Kham Pin zong. Cih loh phamawh ai ve, bang hang cih leh Sia Hong Kung in a Sia Zam om lo peuhmah piang kei ci ahih ciang a. Tua hang hi. In tu tak kei tua na va leng ning in mate, Sia Zam le hia Pau Sian piang zui tam maw. In a tua khit ciang mai nipi ni pen Sia Cin No in hong zang ding hi. Ama ading pen hi, tu khiu ah 13 ni ciah dih ciang a, nipi ni nung sawm ni ciang a hong kikhawm kim un la. Sunsia khawng zong a guan nuam le mate. Guan leu cin zong ci hong ciang nuam ing. Tua ciang mai 17 ni pen pate ni hi na, Ulian tungtawn ka zak Sia Lian No mate. India pan hong pai dih na tua hong pai a hin tua man hong zang ding. Bang hiam cih leh nungkum December kha zong pai ding ci na tua program a suak in hong pai nawn lo ciang a. Ai ciang tuni pen hiah program a kei ni hun zang diak ta kei lo mia tu masi khe di si to. Ci na mate. Khe sen den. Ding ci na de hi na Sia Lian No hun zang thei ding mate 17 ni. Ci dan hi. Ci tua ciang a June kha 24 ni zong pen hiah keimah lai ning ci dan hi. Pasian na thupha piakna ka ciah ma na, lampi honsak in a, kum nih sung komna sungah hiah ulian mah ta sem bawh. Sia Nau tawh mun tomtom pai kei uh a hin, a hoih nongno khawng va en kei. Tua i dawte omna bang ci leng mi khat dal thum dal nga pia le kipia ci khawng pai tua ciang mun khat va kiak ci khawng Fuji mual khawngah ci mate ci khawng dan tomtom pai mun tam i tak pai. En nung ina Oscar hiah sianpa le siannu nong keng ina. Tua mukha tampi tak i cong nei. Tua ciang zan ni na. Zan ni leuleu Disneyland ah. Ina. Ong tawi. Ken khupi kawi. Tua vanleng no tuan lai ko gel hong hen mawk le cia. Sia Cin No bel mah gol pian cia mah kia tawh sen tua ciang a hia. Kimpi le Haupi. Ai, kituai sang kei le a pai mawk kei ciang a. Lungdam gol mi tu tung hia tua. Sing wan wan kinai khi za ta kinai nge tu. Ka pai kia tu ciang mah pai kia la khe la khe tham kia tai na. Kinai teng mah tua ni bang. En tua pei teng mu khuk pinong si ci mawk ai le Sia Cin No lo ko giang mate. Ina hia Haupi zong tourist guide. Hong bawlsak mate kician mahmah zan ni pen. Kiu do naute tawh nopsa mahmah. Ina. Tua la. Thupi lua san. Tua mana innkuan sim ten kum khat sungin a khat vei ta na pai hamtang ua. Nih vei bang pai nuam le. Kei zong hai lo zong bang ia, ong hilh kha suak kei ia le. No thum vei khat bang ken khat vei na han cang mun ci kha mong mong kei ia le. Pai in thupi sa lua in, innkuan family mate. Na sung uh khol ngiat tua ding cin khol ngiat na pai hamtang ua tua pen thupi sa lua. In, zani zong pen, late pen, mun khempeuh la kihong den kei ve. A tamzaw country, late heng kei bang ka lungzuang ina. Ve om, na ta khau, pian cia cin di le, hi zen. Tua a ti ka khat a ding hi zen kai ve hi. Ka lungsuak tawh hang suak zen le, tun a pan ai kei ning maw. Ciang ia. Disneyland a late country late, na ta khau pian cia cin di. Tua la kisa bang hiam cih leh. Hong sin hong hia? Hong sia nawn a lawmnu a mel hoih e. Cik ciangin kipeng ding kithei nai lo a cih la hong tet om den ai ve. Tua la kina om ma. Ya ma la kingai nawn lo cia. A lun cit. Pasian thupha piakna hangin ah hih paina mate. Muh dia kilawm ci kei nin Pasian lampi honsak in hih paina mate. Vaihawmsakte, u le naute tungah a thakin Topan thupha piaksak ta hen. Tuni pen ka lungsim sungah bang suak ding hiam cih leh comfort zone a ci mate. Leaving our comfort zone mate. Comfort cih ciang comfortable. Cih ciangin nopisakna mun, i piauna mun, living nusia ding hi ta. Nung in ah, nung a Lai Siangtho simna pen Exodus, Paikhiatna. Khangnote kiangah zong Paikhiatna mah ထွက်မြောက်ရာ hi mawk ahih ciangin, hua nung Nipi ni khangnote hun ah ka cih leh lawmten ထွက်မြောက်ရာ bekbek sim den kei siapa. Tu kha sung pen, nung kha mah den, nung kha sung pen Lai Siangtho ka simna pen ထွက်မြောက်ရာ ahi ve. Ahih ciangin nang cia kuan ding na cia ထွက်မြောက်ရာ bekbek sim den kei ci-in ah Paikhiatna e. En tua pen man ta maw tun. In tu tungah pen bang hiam cih leh Philippi a lian 3, a neu 12 pan 14na sung. Ahi zongin ka utna tung khin ing, cingtak khin ta ing a ci ka hi kei hi. Khazih Jesu in kei a dingin a hong sepsak hamphatnate kimtakin ka ngah theih nadingin a hanciamciam lai ka hi hi. Hanciamciam lai, mate, kicing khin ta ciamna hanciamciam lai. Sanggamte aw, tua hamphatnate ngah khin in ka kingaihsun kei hi. Tua ahih manin a beisa thute mangngilh bawlin mainawtin ka hanciam a, Khazih Jesu nasepna tawh vantung nuntakna ah Pasian hong sepsak ahi hamphatna, Pasian hong sapna ahi hamphatna ka ngah theih nadingin a kunglam zuanin tangtakin ka tai hi. I simkhiat Pasian kammal i tanciat Topa'n thupha piaksak ta hen. Mate lian 14na sung tawh etkak lai ding, ta gen thuah lai ding hiam. Leaving your comfort zone. Leaving cih ciangin ah saying goodbye. Bye bye, mate, goodbye pia ta. Tua ciangin ah vanleng bang i tuan ciangin i ciah nading ah departure ci-in ah, Kawlgam bang ciah ding departure lai hi, mate. I tua paipai leng tua ei a ding khat hong om e, departure, ciah nading lampi. Tua ciangin ah meileng bang tuang leng zong pen exit, mate. Meileng butate hi leh tua exit, koi ta exit, south maw ahih kei leh north maw ahih kei leh ci bang dan exit. Tua ciangin ah send off ci. Kawlgam bang tenen sate a sim leng pen send off hi den kei. Tuni India pan hong pai Dutu Mana pa pen bel Kawlgam ulian pan a send off, mate, va kha khia, mate. Pu Song Laipa, aya, Laipa Pu Song. Leaving our comfort zone. Tuni-in ah i nuntakna sungah nopisak mahmahna mun, private a i koih, kuama kiang i gen ngam loh mun pen tuni-in ah nusia kha ding cihna hi. 2006 kum September kha ni 7 ni-in ah kei tua-in ah Philippines pai kik ta. In ka kikhop masakna Bread of Life biakinn lian mahmah Pastor Butch Corn in bang gen hiam cih leh, tu sung teng a bang hong hiam cih leh, screen sungah bang hong hiam cih leh, Australia, mate, Steve Irwin, amah pen crocodile, mate, tua mi ciangte manna lamsangah a siamkhia mahmah hi ve. In aman Christian yung zong nei, tua ciangin ah tuate tawh kisai in zong tampi tak amah pen Josie-in ah a kila den kei ve. Leitungah ganhingte a zualsak thei pen, a takah a lauhuai pen hih crocodile ahi ve. Mi ciang, mate. Tuate pen lawmah a nei thei pen Australia tua hi Irwin ahi ve. Ahi zongin ah tua ni bang gen hiam cih leh screen sungah hong ziahziah kei, teden sa sungah te, TV news sungah om pen mah hong kik ahi ve, biakinn sungah. Hih pa pen tu zanin ah si hi ci. TV Zosia kizaih laitak dingin ah tua crocodile tawh om in ah a kizaih sawm laitakin tua nidang a a lawnlawn ngei, a kizaihpihpih ngei crocodile in amah bet in si hi ci. Zani Yahoo News ah bang om hiam cih leh, Virginia, USA a om pastor pa khat gul in tu in si ci. Bang a si hiam cih leh test of faith. A upna test tak nuam lua. Mate, kei ciang um ngei cin a upna test tak ding a. Ahi leh nidang in zong thum vei khawng khat a kituksak pen zong ong ngen si lo ci. Ahi hang tu tungah pen biakinn mai lawmte mai a hi na. Ahi leh Gul in tu takpi in ah zato a lum in si hi ci. Tuni nuntakna sung ei comfort a kei leh nopisak mahmah na i kei leh, paipai nainai a i hih theih na tungtawn in tuni in ah ei a dingin ah, siatna zong piang thei cih i phawk ding deih hiam? Nungin kong gen ni bang hiam cih leh, human life has two sides, mate. Privacy, mate, ei a, eimah tangkia, keimah tangkia om lel ning ei, keimah kia, keimah kia cihna le society, mate. Mi tawh kipawlkhopna tua nam niam den ei ve. Tuni in ah bang gen nuam the private space. Na private, nang i kei bek hi ngei cihna, na space pen tuni in ah tua pen lakhia, tua na comfort zone pan paikhia. Nuntakna i zon ding tua tuni hanthawn nuam ing. Where no one else welcome, mate, private space. Kuamah no welcome ci tuah lohna mun panin tuni paikhia ding hi ta hiam? Tuni leitung mite in ah mi khat sim khat sim in ah privacy a kei leh bang nei ciat hiam cih leh comfort zone khat nei ciat hi ve. Kei bang kei ut bang hiam cih leh la zong pen ka ngaih ciang a, a kinawh vuavua tua khangnote pawl i pop la khawng, hip hop khawng pen tua zah pen ngaihsa nawn lo ka hi ve hi in ah. Country song cih pen mate, late khawng ahi hian feeling la pen ngaihsa mahmah se ka hi ve. Tua ciang a Zo ngeina cih khawng, tua ciang khamtung nuntak zia cih khawng ka dan den tua lam uk pian ka hi ve. Ina, a yang tuni in ah Pasian in ah tua ei comfort, nopisak mahmahna, private a i neihna mun panin paikhia a i kalsuan ding tuni in ah hong zawn nuam hing. Pasian in zong tua bang hong zawn nuam ahi ve tuni in ah. Zan takin ah nung ni nga ni, nung ni nga ni in ah TV, Japan te TV sungah kei bek en kei, kei ka khan sungah Lai Siangtho a kei leh news khawng simsim in om ka hi ve hi in ah. Lawm kei in bang hong hiam cih leh man TV en ahi ve en in ah, tua sungah bang gen kiaukiau hiam cih thupi teng pawlkhat mate. Tuni pen bel hia Japan gam sungah om, a minthang, mi minthangte i tate interview na kinei ci. A inn khan hong hia? Tua kineihna, aman hong genna, a lawm genna ko kigah lo. Ai ciang a, aman a genna sungah mate, mihau mahmahte i ta cin, mi hau lua kisa inn, inn pen khan 30 le khan 7 bang pha ci. Ina, tua a naupangpa pen sang kah ciang a inn a tun ciang mi sagih bang, a hian buk hia sagih le. Sagih bangin tun tua ina, a lut ding ciang a, o kai dina sai ci den kei a, a sente na, tadi soyam den kei hi zen ai le. Tua bang a sang kah hi le tapa pen. Ci dan. In tua ciang a, o si dama ci hiam? Tua si dama mate tua zong tampipi tak nga ci. In lawng khit pau ka zak kiaukiau ten kong gen pak hi. Ci ciangin ah, mihing khat sim khat sim ei comfort zone mate ci kinei ciatciat ai le kinei ciatciat. A hiang tuni in ah bang deih ka hiam cih tuni in ah tua ei private a i zat i comfort zone pan in ah pawpial khia a, midang ta ding in ah nuntak hai ding tua zawn nuam hing. Khatna bang gen nuam hiam cih leh breakthrough. Nuna sia cin nuna hong tun masa, nipi masa gen kei na financial breakthrough a ci ci. Ei pau a bang ai ne? Dun Boy. Salam. Thu khau ngoi ke le. Ai mate. Ei papa thu khau ngoi. Bang e? Suahtakna, gualzawhna, sum le pai pan na haksatna pan na suahtakna. Tua ciang in ah, tua pen i ngaihsutna, tua i haksatna, sum le pai i zonna, i kizopna khempeuh pen phiatdauh mate, kitatsak, lamthak ah kalsuan kik. Financial breakthrough. Breakthrough our comfort zone to receive the blessing. Mate, khatna. Thupha ngah ding tua, tuni in ah i comfort zone breakthrough bawl ding thupi ding hi cih khatna gen nuam hi. Lai Siangtho Piancil 12na sung et ciangin ah, Abraham zong, Abraham i pa Terah in ah ta thum nei a, mate, Abraham tawh, Nahor tawh, Haran tawh hi in ah, Haran in tapa pen Lot, Lot ah ahi ve. Abraham Pasian ah, Abraham aw, nang le na suan na khakte, na innkuanpihte, tua na omna Haran panin paikhia in ah Kanaan gam zuan in cih hi mawk ahi ve. A mengdot tho pian ta hi ciang a, Abraham zong bang le bang le cing kisa in ah paikhia ta hi. Amah i nopsakna comfort zone, a tute tate tawh omkhopna liliai, a sabenna, a nop a sakna, hih mun a tui om, hih mun a gan, tuate dan om thei ve aw cih dan, a mun a mualte paipai nainai a comfort tak a omna mun pan ah Pasian na samkhia hi. Ahi hangin tua sapkhia laitakin ah, Egypt gam tungin Egypt gam ah kial, Kanaan a tun ciangin ah, Kanaan gam ah kial tun ciangin ah Egypt gam lehtai in Egypt gam sungah teng ci dei. Tua manin tuni-in ah Israel mite pen kum 400 le kum 30 tawntung Egypt gam saltanna kinei hi. A neih uh ciangin Pasian in ah hong ciah kik un ci-a sam den ahi ve. Israel minamte ciangin zong Egypt gam sungah amau pen comfortable taka nungta uh ahi ve. Inn nei, lo nei. Tua ciangin ah leitang zong nei. Ahi hangin tua pen amau a estate hi nai lo. Mate. Tua man Pasian in ah tua na omna gam pan un ah kum 400 sung tawntung, 400 val bang sung na omna sung pan ah tu-in ah hong ciah ta un ci-a Pasian sapna hi ta hi. Bang hiam cih leh tua mun pen nong ai kei. Khapsa gam ahi Kanaan gam ah hong ciah kik un ci. Tua leh Egypt gam sung pan paikhiat uh ciangin bang na masa hiam cih leh wilderness. Gamla vakna dawl le ya. Gamla vakna gam sung ah i ci vak kei ci ciangin, gam sung tengah hi aw, tua aw cih ding thei lo gam sungah a vak na keu dawl le ya ciang sungah hun khat sung om mawk uh hi. Hih tua amau i comfort zone pan hong paikhiat uh ciah khit ciangin tua blessing thak a ngah kikna hun sung kal ah, cia kal ah sungah tampi tak haksatna tuak uh hi. Maiam a tin cia le bawa hong kik ta uh. Hun khat lai Egypt gam sungah inn zong nei, lo zong nei, an zong, an hing tuibu zong kham mahmah. Ahi hang tua sung pan Pasian sapkhiat ciang, paikhiat ciangin ah maiam a tin cia le bawa hong tung kik ta uh. The promised land a tun ma uh, the blessing a ngah kik ma uh. Tuni nuntakna sungah hih ci ngaihsut leng, Pasian nopsak mahmahna mun pan le, ahih kei leh phual le, ahih kei leh comfort zone pan Pasian hong sam khin dei ve. Tua hong sapkhiat khit ciangin ah tua new blessing ci ni, Pasian hong kamciamna thupha thak khat i ngah kik nadingin ah tua kal sungah Egypt mite in ah, Israel mite in ah tampi tak wilderness dawl le ya a pai bang tuni nuntakna sungah tua bang dan a i om hun tampi tak om dei ve. Aw, ka nuntakna bangci lawmlawm hi a, thu la ngenngen kei sam ing a, ahih kei leh Pasian ka phatphat sam ing a, ahih kei leh sia ka sep zong kum tampi ta a, ahih kei upa ka sep kum tampi ta, khangno mai zong ka sep kum tampi ta a, bangci lawmlawm kei a, kei nu kei pa pelpa lo i cih zong hun tampi tak om hi. Ahi hang tua sung pen dawl le ya ciang hi. Blessing, Pasian kamciam i san mah tua pen om thei cih zong thei ding hi a. Tua mah Israel mite Pharaoh kumpi, Pharaoh le a galkapte in a delh ta uh. A delh uh ciangin ah a mai-ah lah San Tuipi om ta, a kim le pam mualte om ta, mual tuaktuak in hi. A nungah Pharaoh ten delh ta. A ciah kik nading lampi om nawn lo. No place to return. Mate. Upna cih bang, upna cih pen bing food hi cih na na sia pau pi na nung na pai a. Upna cih pen bing food hi mawk ei cih ta, bing food hi mawk ei, bing food mate, upna pen bing food hi mawk ei ciang a. Bai nawn lo. A mai uah San Tuipi om ta, kan zo nawn lo, lo mahmah ding. A nungah Pharaoh le galkapten delh ta. A nawl tuak, bele takah mual om, mual sangten liah ta. Ahi zongin tua hun laitakin God will make a way. When there is seems no way, mate. Lampi om lo tawh a kibalh laitakin Pasian ah lampi honsak, lampi bawlsak. Amen. Lampi om lo ci lai maw? Lampi om lo tawh cih ciangin kha mit tawh kimu thei nawn lo, tua lampi pen. Amau zong tel zo nawn lo. I mai a gun, ahih kei leh tuipi na luang le bang ci mawk ding. I nungah Pharaoh kumpipa le galkap den delh lai leh mualtung kah ni kah zo nawn lo, i vei takah ngum cih kei ta. Ahi hang tua laitak Pasian ah lampi na honsak hi. Amen. Tuni nuntakna sungah tua i mawk ahi ve. Breakthrough i bawl laitak in ah, thupha thak khat i san lai ding laitak in ah, tua bang bing khia mahmah ta ve, bing cip ta. Ahi hang Pasian tua laitakin na sem lam i honsak hi cih thalak ding hong ciau nuam ing. Smith a kici khat in ah, piano, ama tum pen piano lui te ve hi na. Piano lui bek dek. Ken na pau tawng mang in zong ama i guitar len len te ma tum nuam den kei. Hi a thak hi ho, pau tawng hi a thak tum le cin ama a sound system koi khong zong ngaih le ci ut tuan lo ci dan ai. Ken na tua piano a lui khat zong pen tua Smith a tum nuam a, tua bek mah tum le nopsa kei ve, a lui bek bek mah nopsa kei. Ahi na thak om hang a thak tum nuam lo. Ahi zongin ah tua a ut lohna, amah i comfort ahi, tua a lui bek mah tum le nopsa hi pen kei ki tawh kikaih deuh ve aw. Cia tua a lui mah pen amah i nop a sakna, amah i cin le deh nia dita, amah i cin le deh a ya tawh khuhkhuh baw. Tua pen bel lakhian ah paikhia ta in ah a thak hong hih ni a kipan pen tua pen amah ding ah blessing thak khat a san ni suak hi ci. I nuntak tua bang dan tam mahmah hi ve. Kei zong ka taklam ah khanglui dan om, ka mailam ah kong gen thei zel bang hiam cih leh, celebrating the past, embracing the future. Ei hiah om, ka i kan sian kura hiah om. The past, a beisa teng zong praise and honor, i nu i pate zahtak ding, ahih kei leh i Zo ngeina khong puah ding cih dan om. Ahi hang hih lamah khangthakte ya zong koi cih ding, mate, cih om ahih ciangin tuni-in ah ei comfort zone, noppisak mahmahna, kuamah theihpih loh noppisakna mun panin tua paikhia, mate, breakthrough bawl a, Pasian na lamdang sepna, Pasian thupha thak a i san ding tua gen nuam hi ing. Nena Lai Siangtho sim sawmna bang hiam cih leh, Mate 24na sungah Peter zute, tua ciangin ah James te, John te, Jacob te, mate, tuate Topa kithuahna, Topa Jesu in ah, tua leh kei mual tung kah to ni, no teng na ciah un la ci-in gun buang khat a ciahsak ta. Tua leh amau zong zan tawntung pai khin ta in, Jesu pen mah mual tungah thungen ahih ciangin zingsang khuavak milmial ta ciang amau zong a gunkuang tungah khuavak milmial a pai laitak a pen, tui tungah Jesu in pai mu ta uh. A muh ciang hua takah sikha sikha ci-in awng kei ve tua nungzuite pen. Um mawh pek mah lo e. A Jesu ci mawk leng, tena, zantakin a thungen ne mual tung kah to ning ci mawk a, hih tui tung pai ci mawk pen didi lai hangin a, a cin kala mawk pu. Ama tu bang dan vak thei hun hi kei ve aw, ci dan e. Inn khawng zong leng la dong inn ciang a, a tua hi ven ta ci ciang a, tua ama tu dan hong vak thei kei ve aw. Kei bang nu lung den khau ciang a, ni thum ni pai ciang a, 11 kim tai ve. A dang unte pen sia bel tum leng, sia pa boi tu dan hong ngei kei ven to ci dan um lo dei ve. A yang a 11 kim ai le, ni thum ni bang 11 en ne, a lulu ni en ne, sia pa boi ngong ngeng ci. Ci dan a, a kihei dan e. A Jesu zong pen tua tuipi tungah zingsang khuavak, khuamui milmial, khuavak kuan dia ong ngom mawk tui tung pai ciang a, hih pek mah Jesu in ngei ngei nga ci, hi kei luan ci. Zantakin a mual tung kah to dia ci ven, ei la kikhen ta, tuni-in a hih pek hi lo ding, hih pen sikha hi ci. Ahi zongin huihpite a nun ciang a tui kuang, gun kuang a kilot kawp ahih ciang a, lau lau a ci ciang a Jesu in a amaute honkhia ci, tom gen le honkhia hi. Tuni-in a Peter Zu in a, a nuntakna sungah amah i comfortable, amah i comfort zone hi. Gunkuang tungah tuang hithiat na panin tui tungah lengkhia. Jesu in thu a piak ciang lengkhia hi ci. Comfort zone security om mahmah hi ve. Gunkuang tungah a tuan dimdiam laitakun amau a ding lungchong-i nak kip lua hi. Ahi zong gunkuang pan paikhiat a tui tungah pai ding cih mawk ciangah pen lungchong-i nungah insecurity hi ta. Mate, tua tungah a mah khan pek mah ding. Gravity cihna ka pa suai a mate. Ina tua mun san takah pen suai zo lo, suai zo lo lo re ve. Tua mana mi khat pongpong tei pan ngia sin tena mi khat pongpong pen tui tungah mate pai cih pen piang i le khe tawh i khe nih tawh ding hen na kesuk i lai ve. Song tung khe kesuk. Tua mana Olympic kibawlna hong pen tui pek kidemna sungah a khe tawh pai zaza cih bang nei lo hi. Pek mate tui pek. Ji ku ni. Ji ku piai buai cih. Ai lam bek a kileh kipek thei ve. Khe tawh pai cih pen tawh piang ngei lo. Ahi hang Peter in ah Jesu pai a muh ciangin ah Jesu in ah hong pai in ciang Peter zong tui tungah pai hi ci. Ahi zongin tui a thei dia Peter zong in ah amah i comfort zone ahi gunkuang tungah tawh laitak security nak om lua. Lai bel lau ci ci. Mate, gunkuang tawh tuang hithiat leh amah in launa om nawn lo. Ahi zongin gunkuang pana security pana a lengkhiat mawk ciangin bang hi ding? Insecurity suak kik ta. Tua pen comfort zone pana comfort zone ahi lo na mun a paikhiatna hi. Ahi zong tua tak pen Pasian a thupha i suk i lak nading mun suak hi cih pen thei ding deih hi a. Hun khat lai-in a lawmta nih, zawlta nih inn lam gim lo mah ta, sun an ne ding hi ta. Ka le lawm an sun an ne dih ni ngei, ne dih ngei lawm, ei zawlta tawh tun, tun bang pawh hong ne le cin. A zawlpan zong hong ama teng hong khia. Aman zong ama teng hong khia. Tua leh tua pan ah ka lawm lawm tuni ka sun an tu gal sung tawntung hi bekbek pua den ke. Bu le ga bekbek. Ei lam, ei lam contact maw. Bu cim bekbek ka ke, bu le be bekbek pua den ke. Hi lam dan le ben tu mate aksa bekbek lai den ke le. Tu gal sung thum vei sek ka muh hi aksa bekbek. Ci lai la lawm pa da. Tua le hi aksa bek ci nang na lawmnu kiangah ka sun an ding. Tuni a ka sun an ding pen zan ni zan hat kibang lo na ong guan sen ci lo maw ci a dot ding le. A lawm. Ken lawmnu ka nei lo pi ci. Keima bawl hi ci ve. Ka sun an pen keima bawl hi ci ve, tel mahmah de maw sun an pen. A sun an man tuni bu le ga pua mai kei le, be tawh pua mai kei le, vai le ka tam pua mai kei le, ngapik tawh guang khawm pia pua maw ci pen tel lua. Ahi hang amah hang kei ve. Lawm lawm tu gal sung thum vei hi an bek pua den kei. Ci nop nai nuntakna sungah tua bang dan tam mahmah. Comfort. Kitel lo mate nuntakna sungah. Tu-in ah, ei nuntakna sungah noppisakna i deihna nguan zong khat veve i thei thei lo cih tua deih hiam? Tua tuni-in ah i nuntakna sungah thupha thak khat i san theih nadingin tuni-in ah ei comfort zone pan ah mate, ei privacy i neihna pan ah zuankhia i kalsuan ding tua khatna deih hiam? Tua nihna, breakthrough comfort zones by refusing fear mate. Hih lau theihna cih pen dong nak, ei a dingin ah thupha san nadingin ah khaktan mahmah khat hi. Breakthrough bawl nading mate. Khettang a kei leh, thupha uh khat i nadingin ah hih pen launa in ah hong khaktan khia mahmah khat ahi ve. Zan in Disneyland pai. Tua tui gunkuang no tawh pai in ah hong pai paisak tawh zen, hong zol zol phot zen ahi ve. Mun, ganhing khawng, Eden huiyan banga vak tawh kibang zen ahi ve. Eden huiyan dan mate. Hong musaksak, musaksak ganhing khawng, lopa khawng, singkung, vasa khawng, hong ngaingaisak zen den cianga. Vilsa pi 20 khawng nang tua suksak mawk ahi ve hi na. Kei bang tua ni pen a lai sai. Kimpi mel halleluiah ci tam mahmah khut la. Khaupi bel mah kun den ci tua tengah. Nunglam a painate zong a man sawm pen kun den ci haupi pen maw. In, Sia Cin No bel khua phawk lo ve mah bel, om in tel le ACC. Kei bel ka sam teng tho mang. Ina awng be ba ina. A si kei a ka cih man le. A nuai tung del del maw. Cihnopna tu ina hih lau theihna. Cingpi bang tawh pai ne cin le. Nang pen nau ne ci. Piang lo ding. Tua ciang U Za Lun zong, nang zong pai lo ding, kum tam ta. Pi zong paisak lo mate. Na pa zong paisak mate, amah zong kiphal lo ci ne. Amah pa pai ngam kei nga. Nge ba ti le ci kei amah zong, sia pa boi tawh ci kei ciang. U Za Lun phal lo, sia ne. Phal vel lo, sia ne. Amah me sia pa boi tawh khawm ning. Hat, hat ngam lai lo ci kei na, yang U Za Lun phal, nang phal lo mate. Phal vel lo i se. In tua excitement khat mate. Piti ci nge. I ngah theih nading tua pen bel a pai lo teng ngah lo pah lai ve. Lau ta ngei kei tua tak hi peuh mah leng ka di bong ko ven ci fa na khai mang len ci. Lau ni ngei cia. I pai ngam kei leng tua piti ci pen ngah kha lo ding. Taungci pho a mual tungah kahten tua piti ahi ve. Mate, a deih deuh tua ahi ve. Tua pen kuama kiangah a theory dana haw theih mawkmawk dana hi lo. Practical i khansa chet pen thupi mahmah ta ahi ve. Tua mah tu ina launa i cih pen Disneyland pai na tua taka tong tuang ngam lo. Vantunga leng ci thawng ai kei leh meileng tungah tuang panin pai koi, a lau hi mahmah hong pai ina cih pen i pai kei tua pen i lau leh tua Disneyland paina i thaman tua pen nga sei lai khai nong lau sung tua le. Hi ding ai ve. A tua teng mah min thupi a sak kina kei ve. Ka lai teng mah maw kei si, si mahmah ve nge. A cia oi ngai teng mai ve. Launa pen in i nuntakna sung gualzawhna i neih nading khaktan mahmah hi ci tua thei dei hiam. Hun khat lai-in a sipai tul bai a Kawlpan tul, tusu, tasu, tusu, tasu mate. Persia kumpipa te na, amah i, Persia kumpipa na amah i galkap mang lian mahmah pa khat kiangah tua amah a do den mate, tasu khat. Tua man uh ahi ve, a mat ciangin tua pa pen a si ding hi ta. Tua leh amau thu khen in ah teelna pia hi ve. Tua leh nang pen tu-in ah ko hong thauhdan den kei mong ne cian na tun. Nang pen tu-in ah teelna khat pen hi hang. Tua teelna sungah tu-in ah nang bang deih na hi hiam? Na nuntakna sungah suahtakna deih maw, ahih kei leh tuni-in ah hong kikhailum lian le deih maw a ci tua pa in ah suahtakna sangin ah aman bang teel hiam cih leh sih ding teel zaw hi ci. The unknown way to the unknown. Amah a tel mahmah lampi pan ah tel lohna hi ta hi ve. Amah i deih ngiat pen freedom hi napi in ah a hiangna tua a tel lem ciang aman sihna teel zaw hi ci tua tangthu khat om ngei hi. Tua tu-in ah tua leh bang hangin ah hih i gunkuang tungah eite tuangtuang lai hi hiam cih dotna khat om le, om le maw? Peter Zu in ah gunkuang tung pan ah taikhia kei leh amah lengkhia, Jesu sapna sap a zak ciang amah paikhia, tui tungah pai hi. Ahi zong kim le pam a teng a zak a muh ciangin ah tui sungah tumin Pasian Jesu in ah honkhia kik hi ci mu hi hang. Tu-in ah gunkuang tawh tuang hi napi hangin ah, bang hangin ah i comfort zone pan paikhia nawn lo hi hiam? Khatna, lawmdangte huih phan ding cih launa. Nihna, tuak mawk in a hi leng, tumpau mawk le bang cih nawn mawk ding, ka pa lam lo a, tuisiamte lam lo a, KSA phoi lah, SOS te lah om ta dih lo a, bang ka cih tam maw ci. A kiat ding, mata lau hi ngam lo. Kua man thei kei leh, cih tua thumna tawh, tua teng tawh kuamah boat tung pan a tuak hi ngam lo hi ci, Gunkuang tung pan a. Tua tuni in a, failure is not falling down. I guallelna pen အောင်မြင်မှု၊ မအောင်မြင်ခြင်းဟာ ကျဆင်းခြင်းမဟုတ်ဘူး mate. Guallelna kiatna hi nai lo. Failure is stay down. Hi lel dek ahi ve. A nuai-ah tawm khat kiasuk zia dek ve cih ciang hi lai ve. Tua tuni in a i nuntakna sungah tua failure i hih nadingin launa pen a dihkang suak ahi ve. I lau himhimna. Tua manin a, Paunak Lai Siangtho lian 24:26na sungah, ka midik ka thumanpa sagih vei a puk hangin a thokik ding hi ci. I nuntakna sung tuni in a kipuk thei mah hi, failure mate, khat veivei i thanem thei, i thanemte khat veivei pau bak kha thei cih khawng. Ahih kei leh i tha a zawngkhalte a zan khat veivei i thin khat kipiang le thei, a hiang tua pen ciahsianna hi lo hi, guallelna hi nai lo hi, cih i ciah teng deih hi a. Michael Jackson in a leitungah bang ahi siam pen? Michael Jordan lo mate. Michael Jordan zaw i kong gen lo. Basketball. Basketball. Leitungah siam penpen tu donga Michael Jordan na kicici pen in a, a minthan ma in a tan 10 a kah lai in a, a tan 10 ei lamdan le caungta puai lo ah pai kha lo. Basketball bang hiam cih leh tua takah bang ci dia pai kha lo hi tua ci. A nuntakna sung tua khat bek fail hi ci. A hiang tua bek tawh pen amah leitung kapah a tim mah piu dingin a, a tunna dingin tua bek tawh amah i guallelna om lo hi ci. I nuntakna sung tua bang tan tam mahmah hi tuni in a puai khat. Mate, lel hong tawh pen guallelna hi nai lo mate. Cih pen ciah teng thupi mahmah hi. Tua leh tua i mei vakvak mi lungte a bawl kua hi ta? Thomas Edison mate. In a 1000 a bawl ciang bek a khat meibakte mate hong piang thei pan ahi ve, hong ne muh ngah pan. A dang 999 a bawlna khempeuh pen fail hi ta hi ve. Hong mian lo. A hong mian lohna pen amah a dingin a tua meibak a pian a dingin a guallelna le tangtun nunna suak lo hi cih i theih in thupi. I bawah data sung ngaihsun le tampi tak mate i fail le mahmah hi ve. Ha tua pen ကျဆင်းခြင်းမဟုတ်သေးဘူး။ Tha lai kalsuan ning pen tua Topa'n deihsak hi. Tua i guallelna pen bang tawh kipan hiam cih leh launa, i lau theihna pen lakhia, breakthrough bawl a i kalsuan ning tua a nihna deih hi hang. A thumna pai dong ni le. Breakthrough comfort zone for the freedom of others. Mate. Kong gen thei zel bai nuntakna sung pen ei kia bek nungta ding hi nawn lo tuni in a. A level khat a tai ta ding. Midang ta ding nuntakna. Mate freedom. Peter in a amah i mit sungah tua tuihualte kipei vualvualte a muh ciangin tui tungah ding khinta, Jesu Khazih i kammal zong tungah muangin ding khinta, pai thei ta. Ahi zongin a kim le pam a circumstances mate, a tuihual khawng le a lawmte tuamlaite khawng i kammal khawng na tuahsuk pelpal mang Peter zu. Si nuam nai maw? Nang kuan hon kiri a ta tui pek hi la kuamah om lo ko ko te kipang hi veve nge. Cih khawng a ngaih ciangin lau in tui sungah tumsuk ci. Ahi zong Peter in a khawl in a, a nuntakna sungah Pasian kammal tawh dingtangin, standing his promises, Pasian kammal Jesu in bang ci hiam cih tungah dingtang a, hong pai o cih a mengdaw tawh a pai lian ciang a pai thei cih pen a phawk ciang a pai hi ci. Ahi zongin kim le paam, a lawmte, a gualte, huihpi guahpi tuihualte a muh ciangin, a ngaihsut ciangin Pasian kammal Jesu sapna aw za nawn loin emphasis mate tuate a ngaihsut ciangin tui sungah tumsuk hi ci. Tui nuntakna sungah tua bang na tam mahmah de ve. Pasian tungah dingtang i kalsuan ding tunin deih hi hang. Tui nuntakna sungah ဘာသာရေး bek phitphit, နိုင်ငံရေး bek phitphit, ei a ding bang thupi hiam cih tunin ah ei comfort zone-ah nungta nawn lo ding. Tua thupi hi. Ken gen thei kai ve. Zani na thawngsen kan gen lai kai ve. Thawngsen ka ciamteh mah maw maw. တကယ့် နိုင်ငံရေး သမားတဲ့ le ဘာသာရေး သမားတဲ့ pen a comfort zone bekah a ngom den dingte hi lo hi. Na ciamteh khin yan ka ci ve. Mate ei nopsakna bekbek mawkah om kei lo. Gengkha ni cih bang om thei lo. Tui ngaihsun lecin, နိုင်ငံရေး လောက sung en lecin, tui na democracy ngah mana tampi takte tawng tu tawng cia a innkuanpihte khen ei, a limlim ne kei, inn ah zong a liam mah vio, a yang ne kha nawn lo. Sacrifice nei ta. Amau i comfort zone pan paikhia khin ta. Kum 15, kum 20 tang bang paikhia khin. Inn ah antang tuibuk kicing mah dih ven maw. Mate. Bu Chong San Japan a pai lai in ah bang deih hiam cih leh, အိမ်မှာချက်တဲ့ ပဲဟင်းနဲ့ ပဲ bang ei, ပဲပြုတ် အိမ်ကို ပြန်ပြီး သတိရတယ်ပေါ့နော်။ Cih nopna tuni in ah i nuntakna sungah Pasian nasemte ahi zongin ah, နိုင်ငံရေး semte zong tuni nuntakna sungah sacrifice, ei comfort zone pan ah nopsakna mun, ei kia i piauna mun tawh paikhia, midang ta ding nuntak ding pen tuni in ah a thumna deih hi hang. March kha 11 nungkum in ah Fukushima nuclear dahphong bute kitat ciangin kibawlbawl in ah, tede sa su bang om hiam cih leh, a lopdamate na tua hun takah tua dahphong bu sungah a va len ding, a seklo kai ding in ah mi a ciah loh ciangin mi 10 te kipiakhia in ah, tua va len le uh amau pen bangci ding, keu gawp ding maw, kei leh nungta mah le zong bangci maw cih telsap in pai in ah, ko ka sih uh hangin hih Japan gam sung om mi tan 127 teng a nuntak nading ah ko va kipiakhia nung ci a, amau tan ding ah ciahsa tawh va pai in ahi uh ei ve. Break through comfort zone for the freedom of others. Midangte suahtak nadingin, midangte nuntak theih nadingin ah ei khat ciat khat ciat in ah, mate, i comfort zone pan paikhia nasep ding tuni in ah Pasian deihsak hi cih tua deih hi hang. Ahi zongin tuni in ah mi nam nih om ahi ve. Two perspectives. Khatna, midang ta ding nungta nuam mahmah. Ahi zongin ah khat lamah, midang ta ding ci kei ni, kei a ding bekbek a ci mi muhna nam nih om thei zel hi ci. Lai Siangtho hih Joseph la, Piancil Lai Siangtho 37na sungah bang om hiam cih leh Joseph nuntakna sungah. Joseph nuntakna sungah en lehang, amah i comfort zone pan paikhia in, a ute sanggamte in suakin, tua ciangin ah cihmawh lawmawh a thuak khit ciangin a tawpna huan i chung suak thei pan hi. I gensa theih bangin tuni in ah Naomi te innkuan en lehang, Ruth te tangthu en lehang, a tung kipat tungin innkuan kim liliai a hangin sihna natna, a tate nusia, a pasal nusia, kei kia bek hi takah khong kei cia i omna mun pan paikhia. Mate, midang ta ding nuntak nading a thakin Topan tanciat thupha piaksak ta hen. Amen.